Менин үлкен кызымның улы ғой. Көзім асырап өсірдім. Мүлде күлмейді. Шұқылап жүреді. Бұл балаға не болғанын білмеймін. Указательным пальцем дотронься до кончика носа. Балалар, бүгінгі жаңа тақырыбымыз энергия. Энергияны өзіміздің өмірімізбен байланыстырып мысал келтіретін болсақ, ақша, тамақ, энергия біздің өмірімізде бір тізбекті құрайтын болады. Екінші мысалымыз. Красавчик. Өч, не шыдайсың? Не тина келесің? Эволюция барысында тірі организмдер табиғи сырттауға ұшырайды да түрсілік үшін күреседі.